Salvador, e tutau el mer kau me a rebek el chedal a media el ngar tiang. Kora soak tia el tekoi el mo ousbech er ngii a omelobech. E ng di tia el omeroled el mlo er a ikrel Belau a mera el mlo attend er sel enthronement. A Merikel a kuk uase enthrone. Sei kid el ua lomelobech el mo er a kle-emperor er a beluu er a Siabal me a empress. E a uriul er sei kede mlo er a Norway er a kuk tia el Our Ocean Conference. Me di kumtechei er kid el rokui e dosus er a Ibedul me a Reklai me a rebek el rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a rebek el mesil a beluu er a Belau me a rebek el chad er a Belau el orrenges er tiang er a chelsel me a ikrel Belau me a ungil sils el mer kid. Me kumuchel el kuk el ouchais er kid e Salvador, it was a privilege and an honor el mo sebeched kid me a Minister of State el kuk omtechei er a beluu er a Belau e mlo er tia kid el ua el ceremony er ngka el beches el emperor er a beluu er a Siabal, ngii a Emperor Naruhito me a mechas er ngii el Empress Masako. Especially kid a mera el ngar er ngii a tokubets el deleuill er kid er a beluu er a Siabal, me a invitation a mlo er a rebek el mengeteklel a beluu er a beluulechad, me tirke el ua el royal, ikel kuk government el dirk ngar er ngii a kings me a queens er ngii, dirrek el bla le invite er tir. Mle klou el seked a mlong, ngar er a 195 el beluu a mlong, me a rengumtechei ikel government a ngar er ngii tirke el royal family er a ua Prince Andrew er a United Kingdom a mlong. A Ibedul a bla de invite er ngii, me a kora di ng kuk mlo diak el sebechel el obengked el mong, me ng ua kulumtechei er kid me a Minister of State. Kid e kemiu el chad er a media a dirrek el ngar er ngii a tokubets el mle omerolel a ngike el tuaseng, ngike el mla mo merek el emperor, ngka el demal ngka el Emperor Emeritus, ngii me a mechas er ngii el mle sei a lak cheleuid e sei a mle ulebongel el official el omerolel el mei er a ikrel a Siabal, ng ua mle last e mle er a Belau. Ng blechoel ngar er ngii sei kid el kora kuk tokubets el significance me a lechub e ng belkul a mlo last el omerolel a emperor el mei, e chelecha kede kuk mo welcome er ngka el ngelekel el ngii a kuk mo beches el emperor. Me ng sebechek el omtechei er kid el rokui e ouchais el uase, I think it was a very important occasion. El Belau a ochotii el uase kid a obengkel a Siabal el continue el melisiich er a ungil klausechelei er kid me a deleuill er kid. And then, while we were there, e ng mlo sebeched el meet er a Prime Minister Abe, me a mlo mesaul ngka el rubak el mla er ngii a bilateral er kid me a lechub e ng one on one. Me ng dirrek el Prime Minister Abe a mlo mad a betok el tekoi el kid a kaingeseu e kaketkakl er ngii kid me a beluu er a Siabal. A kuk lolengit el ngeso el mer kid a beluu er a Siabal a uase bo lsebeched el kaingeseu a urered er a United Nations me a dirrek el kid el ngar er a Pacific, de support a Siabal er a ikel mondai er tir me a urungulir el obengkel a North Korea, especially tirke el chad er a Siabal el kuk mlo er a North Korea, dimlak a techellir el tuobed, sorir el melai a ikel remains er tir me a lechub e ng ngar er ngii a techellir el lmuut el account for tirke el rokui el chad er a Siabal. Dirrek el tekoi er a security er a chelsel a Pacific, el oeak sel dedu el uase ng Indo-Pacific policy el kirel a budech e klekar el boundary er aika el bek el beluu, bo lsebeched el respect a integrity me a freedom of passage, E de kakull er a delongelel el me lak el ngar er ngii a beluu el kora mei er a soiseb el oltit e me a lechub el kuk claim a kmo ng ngerang ngklel er a chelsel aika el beluu. Me ng betok aike el kuk dirrek el ongtil a Siabal el dirrek el include a lolemolem el melai a iuesir me a remains er tirke el soldau er tir el ngar er a Beliliou el mo sebeched el repatriate er tir el mo er a beluu er a Siabal. Of course, e kid a Belau a kuk melemolem el cooperate, olengit a ngeso er a Siabal el kirel a diak di el infrastructure, kede mereng a saul el kirel aika el program er a JICA el ngar er ngii er a beluu er a Belau. Me a dirrek el ngeso er a Siabal el mo er tia el Our Ocean Conference er a next year, aike kid a mlo sebecham el cheldecheduch. Altogether, e ak kede sense e Salvador a Siabal a melemolem el close el friend er a Belau, e diak el lior a se kede mekekerei el beluu, me ng kede mo ngmai a mekekerei el ngeso, me a lechub e kede kesai el chad, me kede ngmai a kesai el ngeso. Siabal er chelechang a kuk omes el uase ng ngera ikel mekmeed el sechelil a Siabal, e sebechir el ultuil er ngii, e kede mengedecheduch er a kuk bebil er a beluu. Me ng therefore a collaboration me a cooperation er kid me a klungel a ngeso a remurt er a ikel dousbech, diak el ikel diak el lior a population me a size er a beluu. And that was very assuring to hear el uase sei a olechotel a kmes el deleuill er kid me a beluu er a Siabal. Kom notice e Salvador a di chelsel a ta el rak e ng mla kmerd a Minister er a Foreign Affairs, a Siabal, then el ngii a Prime Minister Kono, mle, I'm sorry, ngii a mle Minister of Foreign Affairs Kono. E ng di mle er a Belau e a lebong e ng kuk mlo er ngii a reorganization er a cabinet, me chelechang Minister er a Department of Defense er a beluu er a Siabal. Dirrek el mle ngike el president er a JICA. El klou el program e klou a impact er ngii er a diak di el Belau, beluu er a beluulechad. E mlo techellel ngike kid el president el mlei, dirrek el mle ngike el minister er a Olympic 2020, e se er a October 1st e ng mle special envoy er a Prime Minister Abe el mle attend er a National Day er kid. Me ng kede bring out aikang le ng aike kid a dirrek el ua lungil el olechotel a uase a Siabal a mo olbangel er a Belau me aika el bebil er a beluu e ochotii a klemeriar el reng er tir el uase ng mo kired el increase a presence er kid me a cooperation er kid er a lebengkel Belau me aika el beluu. Le ng kede melechesuar a dirrek el mesisiich el aggressive el move er a klou el Sina el dirrek el mla mei er a chelsel a Pacific. Ng di kid a kuk diak desechelil a klou el Sina, kede sechelil a Taiwan. Ng di kid a bebil er a policy er chelecha el remurt er a, me a considerations el remurt er a chelsel tia el Pacific. Australia me ng melechesuar sei, me a New Zealand, me a Merikel, me a Siabal. Me ng we have to collaborate, kid el chad el kuk ta uldesued el kirel a tekoi er a values, me a principles er kid, me a democracy, me a tekoi er a security around the region. Aike kid a From Siabal e kede mlo sebeched el go on el melemalt el mo er a Oslo, Norway. Salvador, a lsekum soam el mo melechesuar a mekelekolt e ke mo er a Norway. Le ng aike kid a mera el beluu er a mekelekolt. Kede kora mo melechesuar el uase kede ngeltengat el kiei er a tropical climate. Me ng kuk sel besebek a biled, ng diak el dongisois a betok el bail. E di, of course, a kmal klou el ultutelel a uase ng mlo sebechel a Norway el officially e ng kuk meskid a batong el mo kired el mengetmokl er kid el kirel a next year, a 2020 Our Ocean Conference. Me ng kmal mle klou a representation er a bek el beluu er a beluulechad el mla er sei. E a Belau a ua el kora mlo sebechel kuk nguu a spotlight er se er a closing ceremony. A rechad a mlo chelebangel er a uasei tia el beluu er a Belau ng kirel ker, ng ua ngera klungel, ngera kede debo er a Belau, ngera kede mo mesang, mo experience er ngii. Ng kora mle telkib el taem el mlo sebechel a rua oumerang, tirka el olkeriil el kudmeklii a kora mle ungil el video presentation er a Belau as a host, me ng a kora di remember a ikel kora kmal mlo klou a response me a rechad el semeriar el kirel a dedu el uasei, Omer Belau ng diak mo coat e diak mo jacket. Kora kmal mlo klou a response er a rechad me a uasei Omer Belau el bo lsebechiu el mesa me a ocean er a mera el reality er a life in the ocean, kired el oumask e ousnorkel. Kede expect er a klou el klemeriarreng er a rechad el mei, ng di perhaps uchei er a kbesterir a techall er tirka me kuk louchais a bebil er a dechelel aika el tekoi. E di kbeketeklii el uasei kid a debechititerir a rechad el semeriar el mei el rokui e kede mo mesaod er a chengelakl er a ta el telael el kmal mo klou el seked. Kid kede di mla er sei me le chesuar uaisei. Me a ta er a bo deklekar er ngii e mo motto er kid, e kede oureor el kirel a 2020 a mo limit. Kede mo ngar er a quality representation e ng diak el quantity. A kot e ng sa delmerab er kid er a rooms, ongerung e ng dirrek el venue er kid er a soad el mesebech er a crowd el mo er a chelsel er a plenary me a opening me a closing. E ng di sel ongedei e kmal klou a ultutelel a sei kid el uaseng quality, diak el quantity. A rechad el mei a bo de limit er tir el di mo er tirke el sel lemei, e ng ngar er ngii a contributions er tir el bo lemei. Ng ngar er ngii a announcement er tir, ng ngar er ngii a initiative, ng ngar er ngii a policy, el ua el kora mo ngosuir a tekoi er a ureor er a daob me a challenges, me a funding, me a partnership el required el kirel a daob. Me ng in that respect, ak di ouchais el uaseng ngar er a kmeed el ngar er a 300 me a derengel el commitments a bla lemei er a Norway. El represent a about 13 billion, eh? Oh, I'm sorry, 63 billion US dollars a worth er a ikel announcements el bla lemei. Of course, aike diak di ludoud el mo er a Norway, ng ikel announcement er a rechad el uasei a kuk denguu er a ua a ocean plastic pollution. Ngera effort er tir el kuk mo fund a bebil er a program er a chelsel a beluulechad el rokir el kid a mo osisiu el problem. Me ng sei kid el personality me a lechub e ng identity er a Ocean Conference a mla clear aika el bek el Ocean Conference. Oumesingd er aika el Our Ocean Conference a debo er ngii e kede, a remengeteklel a beluu a di stand up e make a speech, e mo merek e kede merael e ko a diak a ngera el uasei, me ng ngera solution. Tia el Our Ocean Conference a ua el bla bo bleketakl el uasei, sel lemei e foundation, ua a Bloomberg Foundation, ua a Rockefeller Foundation. Me aike el beluu el sel longedecheduch el mo merek e te uasei, me aki pledge a tela el udoud el mo partner er aika kid me aika kid el. E ng ngar er ngii a six el areas er a moktek e uchul e kede meruul a Our Ocean Conference. And help me out on this, e oumerang. A kot a ocean pollution, plastic pollution a uldimukl er ngii. Me a fisheries sustainability, me a marine protected areas, me a sustainable blue economy, me a sel, climate change. Ngar er ngii, with those six areas, aike kid a focus, me a rechad sel lemei, e te uasei ngera sebecham el rullii er a kuk rolel a marine protected areas. Ua a Belau el ngar er ngii a marine sanctuary er ngii. Ngera ikel kuk sebeched el mo partner, e mengetmokl er a diak di el Belau, aike el bek el beluu el mla remuul a MPAs er tir. E kuk ngar er ngii a climate change, ngera renewable energy, ngera kede sebeched el address el kirel a renewable energy, ngii a sebechel kuk help er a climate change me a global warming. Me aika kid el blue economy, ngera A kuk sebechel tekoi er a kerruul el ngosuterir a re fishermen, me a lechub e ng tekoi er a ecotourism el sebeched el happen. So everybody is coming el kirel ngar er ngii a contribution er tir. E a Norway el kmal klou el beluu e betok a hotel er ngii a mle limit er a crowd er tir el mo 500. E 500 people, e mle bleketakl a tekingir el uasei, omei, e don't just make a speech. Omei, announce el uasei, how can you be a part of the solution me a success story er aika kid el six el moktek er a Our Ocean Conference. Me ng actually sei le sei kid a direction el dirrek el soad el kudmeklii er a Belau. In fact, a ta er a Belau a locha mo obengkel a Norway el mengetmokl er ngii sel dedu el uasei ng tracking mechanism el kuk mo kirel el omes aika el mla mo merek el Ocean Conference me a blal pledge a rechad e uasei kede kirel ker el tang er aika kid el ngeso me a mle promises le ng diak el soad el di omiou er ngii e lak a kora evaluation me a analysis er a se me ng aika ng mla ngoikid el mo kirel ker. Me ng all these billions of dollars el bla announce aika el mla mo merek el Our Ocean Conference a soad el dirrek el mo er ngii sei kid el tracking mechanism el sebeched el at the conference er a Belau e kede kuk dirrek el ouchais el mo a beluulechad el uasei so far aika kid me aika kid a mla mekedmokl, aika kid a dirkak el mekedmokl, me aika kid a lsekum e soad el mekedmokl e kele de ungil de reform me a lechub e kede tirke el belsichang er. Ng di aika kid a it will be, again, less footprint, ng di more of a productive Our Ocean Conference el domes er ngii. Di kber tiang e oumerang a ngar er ngii a kuk soam el chedkau me a Olkeriil e. Sulang e President, tia el omerael el mlo er a Norway a dirrek el mle include several of the team members er a organizing team. E objectives er kemam a kmal mong e mesuub, to learn, observe, and take notes er aika kid el kuk the way that Norway held their conference. We also met with a lot of partners, potential partners, supporters, me a beluu me a individuals el interested el provide er a support er a technical, mo lmuut er a logistical support el mei er a Belau er a planning el mo er a Our Oceans 2020. Mr. Salvador, sel one of the things that we really noticed el chad er a committee, the difference between the host countries and the way that they developed er tia el conference er tir to the way that their country handles things. I say this le ngak a mle ngeltengat el mle attend er sel 2018 Bali Ocean Conference, and there's a very big difference between how they organize their conference with the way that Norway organized their conference. I'm not sure if you're aware of, if you're knowledgeable of how the Norwegians do things, but they're very simple, pragmatic people. And the way that they handle their conference is really basic, but it hit the nail in terms of the program and the issues that they discussed. Ak melekoi el uaisei, Mr. Salvador, le ng se er a ki bo er a Bali, it was a lot of, kede medengelii a kuk teletelel a belurir, me ng there was a lot of security personnel that you saw around, a lot of kora celebrations and all that. The Norway was very, we were in one hotel, they had a big conference room, all of their conferences were very on time. Me a team a ngilai ikei e mei e we're gathering and planning aika kid el kuk revising what we've planned. But kede medengei el se kid el lolekoi er ngii a President el uasei a Belau, we want to focus on the quality and not the quantity. We want to focus on the work that has been done and not the celebratory ceremonies. Dirrek el important el ki bla mnote er ngii e ki kmal oureor el kirel a sel public private partnerships. It's very, diak el sebechel a one el government handling the ocean issues, and it cannot be one government agency or one country. It has to be the government and private partnerships. President a dirrek el ouchais el uaseng the number of people that attended the Norway conference, Our Ocean 2019, was very small compared to that of Bali and previous conferences. And that is where Palau is leaning towards, into really inviting those organizations and countries and companies el ngar er ngii a kmal mesisiich el commitment er tir el kirel aika kid el ureor. Tia el Ocean 2020 el mei er a Belau a dirrek el ki mo focus el dirrek el omes el uasei kede kora mo year in review or years in review, because this is gonna be the seventh conference for Our Ocean Conference. And as President mentioned, there has been more than $63 billion worth of commitments provided. That's se er a kim ngar er a, when we were in Norway, that was 370 commitments, new commitments. But we wanna see el uasei, what have those commitments done mo er a livelihood er a rechad, what have they improved, and how can we improve on working with organizations and countries that make those commitments. I think Belau has been very lucky el benefited some of those commitments. One of them, tia el development er tia el center, IUU or the maritime security. That's one of the commitments that were made in previous conferences. So there are tangible commitments er aika kid el Our Ocean Conference el kmal important el doureor el kirel. In terms of planning, Mister Moses, kede organizing committee a chelecha el taem a kmal priority er kemam a focus on venues el mo er aika el conference halls, me a dirrek el confirming accommodations. Kede medengei el uasei a Belau a betok a hotel er ngii for its size, but ng dirk mekesai in terms of international conferences. But we are working very closely with the Belau Tourism Association. Former Governor Leilani is the chairman of that association, who's very supportive, and the private companies, hoteliers, me a retailers have been working with the committee on developing the plans and ensuring el uasei a lebo a rechad el mei er a Belau e ng ngar er ngii a ungil blai, ng ngar er ngii a kall el ngar er a stoa, ng ngar er ngii a kall el ngar er a restaurants to accommodate their stay in Belau. Although Mister Tia el conference, although it's traditionally a two-day conference, there's always those pre-events and post-events. We definitely want to utilize the time and the effort el not just hear from outside the organizations and countries, but also including the grassroots, the local organizations that are doing their part. So we will be reaching out and we will, me a youth, especially the youth, and that's one of the another issue that we really focused on and we really saw on Norway. Although they had a very good youth program, it really wasn't integrated, and we really want to integrate the youth into the actual whole program. So we will be working with the youth organizations as well er Belau. Di kid a kora kmal mle highlight er a organizing team er kid, e Mister Salvador, me ng sekum ng kuk ngar er ngii a bebil el notice a olek el sel edeng. Olek, ngar er ngii a kuk. Sulang, President, oumerang, ak di ouchais el uase tia mle ketengek el mo er a Our Ocean. Me sel lebo oumerang a kuk sel mle er a Bali el mei el lolekoi el uase ng klou el event, tia kid el mlo er a Norway a ki kmal milsang el uase sel ngar er ngii a ungil planning me a organizing er tia el event, ng kmal mo smooth. Sei kid el lolekoi er ngii el uase ng di mle 500 el chad a invited el mong. So, a ki mlong, a ki mla meet er a after el uase tia kmal sebeched el kudmeklii el mo ungil, sei kid el lolekoi er ngii a president el uase ng mo kuk steled a rechad er a Belau el rullii, e di soak el lmuut el smisichii sei kid el ikar a sel lolekoi er ngii a oumerang el uase sel youth summit a kmal klou a belkul sel kuk denguu el mei er kid me a president Remengesau el ng blechoel melekoi el uase a kid a remeklou el chad a melasem el mesmechokl er a tekoi, ng di tirke kid el youth a mo kudmeklii a tekoi. So a committee a mo oureor el mo rullii sei kid el youth summit el mo ungil incorporated er a Our Ocean. Dirrek el mle tekoi er a protocol me ng kmal sel derellii el uaisei el klungel e ng kmal mlo beot e mlo ungil me a ki kmal mlo lsebub el uase mekerang a bo de set up er tia kid el kuk Our Ocean er Belau for the island style, Palauan style, Pacific style. Kom sulang. Sei kid el island style a mle official tekoi el dulekoi er ngii el uaseng a diak el sebeched el beat er a Norway er a kora hosting er a, in terms of material, me a udoud, me a, di we can do it island style to the best we can. Me sei kid a mo. And then, me di ke dirrek el di update er kid el uase ua le kede mla er a Norway, e te liluut el pledge a bebil er a udoud el mei el ngeseu er a Our Ocean Conference. Especially Australia, me a New Zealand, me a la Indonesia. So all together, e ng kede mla, lak cheleuid e kede mla chengelakl er a 10 million el bla de raise er ngii el mer tia el Our Ocean Conference. Of course, aika diak el udoud er chelecha el taem el ngar er a finance, te pledge, e sola e kid a oureor el obengkel sel United Nations Office of Project Services, UNOPS. Sei kid el UNOPS a mo ua el kora international coordinating group el receive aika el udoud, e oureor el obengterir a rua oumerang er aike el bo el tib el uase aika kid a priorities me a lechub e ng ngar er a preparation. Sel bo lemerek e ng ungil a accounting er aika el udoud me a report a mo ungil tuobed el mo er aike el bek el beluu el bilskid aika el udoud, ng diak dolab el mei e lulemerachem er aika el kuk local revenues er kid e do. Me ng, that's the most transparent way that we thought e sei kid a mo klou a rengrir a rechad e donate el mei er a Our Ocean Conference. Di soak el lmuut el emphasize sel role er a youth, sei a kmal soad el mo make sure e ng, especially the Pacific Islands, a ngar er ngii a youth representatives er tir el lemei e te mo part er a discussion. Diak di le ngar er a side el kora meruul a, ng kired el allow er tir el mo er ngii a pass er tir e te sit in aike el cheldecheduch er a plenary me a aike el dodel uaseng side events el ngar er ngii a NGO me a lechub e te foundation partners, because they need to be involved er a discussion er a challenges me a issues. And then, di soak el ouchais el uase, again, a Belau a mo main el partner er kid er a private sector a Sasakawa Nippon Foundation. Le ng soad el ochotii el uase ng diak di le tekoi er a government me a ODA me a lolengeseu a tekoi er a solutions er a ocean. Ng bai partnership er a public me a private sector. And we have done that with Sasakawa. Aike el kmeed el ngar er a 70 million US dollars el mla mei, e rullii a dak er kid, e mechar a bilsenged, e kudmokl a training me a technology el available el kuk address er sel marine, ta er a theme el uase marine security, maritime security, e address er a marine protected areas. Me ng diak di designate on paper. Ng ngar er ngii a action er kid el dirrek el make sure e ng tia el marine sanctuary a diak di le ngar er a babier, it's being implemented, e ngar er ngii a ungil el program er kid el, kom a recall e Salvador, a salary er a rechad me a relacheluch for the next 10 years a longerachel a Sasakawa. Me ng, it's a true partnership el dirrek el sebeched el showcase er ngii el mo er a bebil er a beluu el uase ng sebeched el secure a partnership er a kombalii me a diak el kombalii, a non-profit organization, foundations me a NPOs, e te kuk olengeseu er a government e kede rullii a tekoi el a ter er a moktek er kid el bek el chad. Okay. Ng ngar er ngii a bebil er a di announcement er ngak, ng di maybe kbeskemiu a techall er chelechang mo oker a ker e a uriul e report aika el President, pero mo ker a ker e ng di soak el dirrek el ouchais el se sel official website er kid a mla mo live for Our Ocean. So it's www.ourocean2020.pw. It's just one word, ourocean2020.pw. So, yeah. Obo sel website er chelechang, it's already on. Me ng ngar er ngii a sel video, ng ngar er ngii el handover video. Yeah. Ungil tutau President, ak mo dmu el welcome el eko er kau el mei er a beluad. Kom mle meketeketang el dibus e sel kumes er kau el mlo ngoaol e ulemurech er sel beroel e ng kumes er kau el mirrechii a rruul el mo mirrechii a chemang. Di ta odak a chimo el omerael e ke mlo Siabal e mo er a Norway. Me a le kora ongasireng aika el tekoi el mo ouchais. Kau ungil a rengud el orrenges e. Me ng chelecha sel kam ouchais a se chelecha tia el Ocean Conference, uase ng eru el klebesei, mo er ngii er ker el beluu, e ua ngera omengetmeklel a facilities el kirel. E mo er ngii er oingerang, oingerang el sils. So, sulang e, Mister Uludong. So, very quickly, Oreor a mo venue er tiang. E sola e mo er ngii er a August 17, 18. Ikei kid a official dates. August 17, 18. E a plenary sessions, aike el ua sel opening me a closing, aike el meklou a kmal betok a rechad el ngar er ngii, le kede expect el even e ng ngalek er a eim el dart, including er kid a rechad er a Belau. Sei a mo er a tia el Palau National Gym. Ng mla, kede mla rullii a blueprint er a ureor el mo mekedmokl, e ureor el obengkel a kabelment er a Taiwan, me a kombalii er a Taiwan e te orreched el kudmeklii el sel bo lemerek a Our Ocean Conference, e sel conference a sel gym a ready el kuk mo host er a Pacific Mini Games er a 2024. Me ng se Mister Uludong a, if you recall, a mle kot el mle kora ngar er a planning stage, a se derellii a kurand er a Asahi, e deruul a temporary facilities el mo oltekau er tia el seked. Di uriul er a lebeskid a estimate e ng dirrek el mlo ngar er a kmeed el 9, 10 million. E ng kora mlo diak el make sense a doruul a temporary, e a uriul e kuk lorakl e lorael. Me ng kede bai mlo, a rechad er a CIP me a committee a bai uase, let's improve what we have. Me ng sel plenary session a mo er a tia kid el National Gym, e aike el side events a kuk bo de siuseng aika el classroom er a PCC. Aike el rokui, le ng di walking distance from PNOC, me aike el NGOs, me a foundation, aike el kora meetings, including a bilateral, a di sebeched el dousbech aika el classroom er a PCC, e a bo lemerek a conference e ng permanent improvements er a school. Dirrek el tia el Olbiil er a Kelulau, sei kid a kuk mo er ngii, mechut el Olbiil, sei mo er ngii a kede mo designate er kid el Pacific Pavilion. Me aike el kuk kora sorir a rechad el display a lochotii a Pacific a mo seluk er a chelsel sei. A New Zealand a mla commit a ngar er a 600,000 US dollars el kuk mo fund er sei kid el pavilion component. E kede omdasu a se a dekedmeklii tia el mechut el Olbiil er a Kelulau, e kuk bo lemerek e ng di merekong el further improvements er sei. What else? Me ng, anyway, in 2 days, e ng di ikei kid el side events a betok, a bai betok el, me a bilateral meetings. Ng di sel lulekoi er ngii a oumerang, aika el rokui el rooms er a beluu er a Belau a, kid a mla ngelakl er a 2000 a rooms. Ng di because ng mesisiich a tourism industry er kid e ng diak el sebeched el di kid e ng mla eim el dart el room el mo kirel tia el Ocean Conference. Me ng a le uaisei kid e kede melasem er chelecha el melai er a live aboard el lemei e ng dirrek el mo park er a Ngemelachel me a lechub e ng kmeed er a resort, e a rechad a dirrek el sebechir el kiei aikei, especially a uldasu a se a rengeasek, tirke el youth, a lemei e ng, I think they would appreciate el kiei er a live aboard, e surrounded by ocean, me ng ngar er ngii a activity er tir el back and forth, e mesisiich a bedengir, mesisiich el ngmasech aike el island transport system. E ng di mo, me a rebebil er a reokiak er kid a le kiei er aike kid el diall me le kuk help el mesterir a revenue aike el kombalii me le pay off er tia el expense er a melai er a live aboard el mei. Me aike kid a dekora chelebangel. Merikel, of course, a olengeseu er kid er a security. Di Mister Uludong a ki kora mla melekoi er tir el uase, security el diak el dechor a rechad el olab a boes el Norway a dimlak mesterir a rechad el, sei, bai rengud, Kede rokui el di okiak er a hotel, in and out, in and out, free access. Diak a mesterir a rebulis el ngerang. Me a Belau a kid a chad er a budech el beluu, ng di ngar er ngii a ikel kuk minimum protocol, le me bdelul a beluu e ng diak el ngii el domekall er ngii. Kired el provide er a driver, me a maybe chimo el police officer. Me kede dirrek el oureor el obengkir a neighbors er kid er a Guam, me a Saipan, me a FSM, el tang el kuk mo er ngii a tekoi er a security, ng sebechir el mei. Kora island style. Di diak de expect el uaseng kora kmal mo betok a rechad el di derurt er a chelsel a beluu. Sei kid a. Good morning, Mr. President. It was mentioned about new commitments made in Norway. So, has Palau made any new commitments during the meeting? And then, also, what have the Palau commitments made before that is actually working now or have been achieved? Well, in Palau's case, we did a little bit, I would say we did better in the sense that most of the commitments that people were saying they were gonna do, Palau already did. So they use Palau as an example of what is happening here. I mean, we're the first shark sanctuary in the world. We already have the 80% protected area. We already did our plastic legislation. And these are the issues that were discussed in Norway, and people are saying, "We're going to do this. We're going to do at least 30%, and we're going to," even our renewable target, energy, we're 45% by 2024. So some are still announcing that while PUC is now in the process of reviewing and awarding a solar energy thing. So this is why I believe they chose Palau, because even though we're small, we can host by actually sharing what we have done, not sharing what we promise we're going to do. And that's the beauty of this. Sulang, Mr. President, kuluuchais er a earlier el kmo se ng ngar er ngii a beches el $63 billion el bla le announce er ngii tia kid el Norway Conference, e le ngar er ngii a project el loruul er ngii a PICRC, el ousbech a udoud er a funding er a Italy, el mesuub a omerolel a ngikel er tia el Palau National Marine Sanctuary. El dirrek el omes el kmo tia el climate change ng ngodech a omerolel a ngikel er a chelsel. E dirrek el ngar er ngii a klou el bedengel omesuub el fund er ngii se kid el udoud. El sel bo lemerek e kid a kmal mo medengei el kmo se tia el ngikel tuna ng sebechel ng mera el omechell er a chelsel tia el 80%, e mukeroul el mo klou e merael, me aike kid el bek el bedengel omerolel a ngikel er a chelsel a bo sebeched el mo medengei el okiu sel study. E a osisiu el taem e te mesuub er a ngikel er a chelsel a reef. El ousbech a udoud er a Italy. E le tia kid 63 billion. Ngera next el goal er Belau el soad el melai a udoud el mo meruul er ngii el address aika kid el issue el mo lmuut er a climate change. Me a ungil e Salvador, so very quickly, a ta er a ikel six el moktek er a Ocean Conference a kulekoi er ngii ocean plastic, ocean pollution. Sei kid a domes er ngii ng ta er a kmal issue er Belau, me aika el Pacific Islands. Ng klou a plastic el mei er a beluad el diak el plastic er kid, ng oeak a berius, me a ngaol e mo techakl el mei er kid. Me sei kid a ta er a dekor omes er ngii el uasei ng mekerang e by the time ng mo next year, e kede mla, kid el bek el beluu er a Micronesia me a Pacific a remuul a llechud el mo ua tia el llechul a Belau er a plastic ban, e mo sebeched el otobedii a unified el initiative er kid el uasei, a lsebechel e ki mo ngot a mo olengit er a partnership er a kombalii el mei ng collect a plastic er Belau me a Belulechab me a Saipan me a Guam, FSM me a Marshalls me a Nauru me a Kiribati, and maybe throughout the Pacific. Le kuk di el kid el mesaod a plastic er a beluu er Belau ng mekesai el diak el incentive er a chad el me invest er a klou el operation. Di kede mla mes a technology el, aika dirrek el ngar er ngii a kesokes er a plastic. te remuul a net el remuul aikang e omes aike kid el omerolel a brius el blechoel olab a plastic. E iuekl e collect. Every day that they do this. Me ng sebechel el mei er a debel Belau, debel a FSM, debel a Marshall. At the end of the day, ng partnership er kid el win-win situation el mo er tirka el chad. Aike kid a bebil er a actual, it's gonna cost millions of dollars, ng di sei kid a, aika kid a bai te willing a rechad el fund. Me tia el marine protected area er kid, kid a, me a renguk el ouchais a se kede di mla sei, e Salvador e ng mla mei, at least e ng teblo el scientific research foundations el uase tia el marine protected area er kemiu er a marine sanctuary. Kemiu tia el, like you said, kom kuk study taking er a tuna, e omes el uase aikang migratory el mo er a Marshalls, sebechel me soiseb er a chelsel tia el 20% el kuk te ngar er a chei. Ng di tir a kuk uase soam el ekong e kuk study below the surface er a ocean. Ngerang a marine life el ngar er a bottom er tia el 8% el dirrek el kired el uchul me kede protect. Aike kid. E dirrek el ta er a partnership el mo de push er ngii, le ng dirrek el mla mo start a cheldecheduch el kirel a tekoi er a ecotourism. El chelecha el livelihood er a fishermen, me a livelihood er a rechad er a tourist. Ngera el project a kuk sebeched el rullii el mo involve er tirka el chad me ng a ngikel a lorael el mo mekesai, e ng diak el beluu a se ng mo dikea uchul a omengereker er tir. For example, kede mla mengedecheduch el kirel a FADs, aika el fisheries aggregating device. Aike ulekum te ngar er ngii a rechad el mei el mera el remuul a permanent e right way el FADs me ng diak di el me meringel daob me a lechub e di el 6 el buil el omeloched, e tir a mera el locha aike el bembatel me a, le ng ngar er ngii a mera el teletelel e ua a Norway a remuul a FADs er tir el typhoon me a ngerang e diak el metemall. Aike kid a delechang e ng sebechir a fishermen er kid el kuk di diak loldechelakl er a reef, e kuk mo ngar er a omengetakl el meliuekl aike kid el FADs. And then a retourist a kuk di kuk earmark a bebil er aike el FADs el kuk di mo er tir el mo catch and release. Me te kuk mo er aike kid el ikang e lsekum ng ngar er a kerensel Oreor e te pay er Oreor, ngar er a kerensel Airai e te pay er Airai. Ng di ngerechelir a di mo er aike kid e di mengetakl me a lechub e te mengereel e release. E ng di ngar er aike el kuk designated el mo er a rechad er a omenged el de encourage er tir el uase kuk bo molai a ngikel chetakl e be molterau, be lak di de bek el chad el doldechelakl er tia el inside the reef. Aike kid el concept a mla mo start a rechad el omes e uase mekerang e te. Don't forget, kid a dirrek el kemiu el chad er a omenged, kemiu me a rua Uludong, kom blechoel mesaod er a kora ua International Fishing Tournament. Aike kid a dirrek el bo lungil a chisel a omengerel er Belau, e ng kede attract er a high end el tourist el mei er Belau, te kuk mei el ngar er aike kid el fishing tournament, ng ta er a source er a activity e kede mei er Belau. Why do we go to Palau? A le debong e de ngar er a fishing tournament. Me ng, I think there's so many things el practical, el sebechel el mekedmokl er a beluu er Belau. E a ungil er ngii, ak blechoel melekoi er ngii. Kede small, me ng diak mo ousbech a kmal meklou el udoud el mei. Kede small, me ng sebeched el ousbech a mekekerei el capital, but it can mean a big impact el mo er a rechad er Belau. No. Ngii te taem, President, me a rokui el chad er Belau. Me ak understand el kmo se ng somiu el limit a invitation er a rechad el me attend er a Oceans 2020. So, I'm just gonna confirm the attendance er a Jason Momoa. Is he confirmed to come, and are we confirmed to accept him? I really, I wish I can speak for him. He would be a good symbol, attraction, especially he will bring attention to the issues that are very important, and he's passionate about it. I can say el uaseng he was glad that we invited him, and he said he was going to look at his schedule and try to make it here. Okay. I have a second question. So, kuk mo se ng ngar er ngii a representation er a youth er a Norway. And then you said ng soam a youth er Belau to do something like that, but, like, I guess a better extent of it, a more, like, more into, as if, like, kede kmal support our youth to be part of this thing, 'cause it affects us the most. So how would, maybe it's probably a confirmed plan, but how would you imagine or how would you want the youth to play a role in this? So first, ng soad a youth er a Belau a bo longedecheduch er sel opening plenary session. Ng diak di el president er a beluu er a Belau a mo mengedecheduch. Ng soad el nguu a youth el mo el mesaod er ngii from their perspective. That's the biggest, sei a opening session, me a rokui el chad a kldibel er a PNOC, e rongesii a youth el buik er a Belau, me a lechub e ng redil er a Belau el mo mengedecheduch. And then ng ngar er ngii aike kid el dulu a se ng side events, ngerang, sessions, el depending er a subject el uaseng marine protected areas or sustainable fisheries or blue economy. Aike kid a dirrek el soad a youth a lengar er aike kid me ng mo, te mo, ng diak di el tirke el panelist a scientist me a kuk head of state, me ng kede nguu a youth representative el mo part er sel panelist. Me ng ngar er ngii a longedecheduch er ngii me a request er tir, e kede dirrek el interact el obengterir a rechad el ngar er sei, me a lengar a solution e kede dirrek el remenges er a youth el uasei, this is how we would like Palau or the Pacific. Kede sei a belkul a integration. Ng diak di ngar er a side event el kuk kmal di kemiu el youth e mosaod er ngii, e msend er a chad el mei. We actually want you to have a pass el mo er aike kid el rokui el, e ng mo betok a issues er a ocean. Ak mla mention a, there's six topic areas, e betok a foundations, me a NGOs, me a kombalii el mo, el me host aika kid el side events. And we want to make sure ng ngar er ngii a youth el part er aika kid. So you're planning to create a group of youth people in Palau to present what we have to say in Our Oceans 2020. Is that what you're saying? Well, that's the idea. We need to get a, the first thing that we already planned, me ak mla ask er a Umi, a Minister Umi, me a Doctor Golbuu, me a Minister Education, a uase before the end of the year, e kom rullii a youth symposium. At the very least, e tirke el rokui el seniors me a 11th grade er aika el rokui el high school a mong. Ng di tirke el dirrek el mekekerei el chad el ngar er a mla tobed a skuul e sorir a mo join er sei kid. It's a youth forum el kmal di mo concentrate er a ocean, e kom start el ngar er aike kid el discussion er a se, how do we, ngar er aike el issue el touch a rengmiu me a ngar er a kom omdasu el uaseng solutions. Okay. Mister President, ng ua dikea. Okay. Ka bo ng ngar er ngii a le Olkeriil? Oh, e ka mo Olkeriil, lebong. Uaisei, President, e report el uase se er a dorael el mo er a Norway, e ng mla er ngii a essay contest el hold er ngii a Our Ocean el obengkel a Palau International Coral Reef Center me a Marine Sanctuary. El essay contest el mo er a high school students el uase, "What does your ocean mean to you?" Me se er a demei e ng siliseb aike el rokui el essay er a grade 9 el mo er a 12, e mle 39 el essay a kim review a committee er a Our Ocean, e mlo er ngii a top three winners. Me di kuchais er tirke el top three. A Ruetei Mutsuo, el 10th grade er a Mindszenty High School, a mlo third place, e a prize er ngii a mle $100. A Xing Yu Yang, el 12th grade er a Mindszenty High School, a mlo second place, el mle $200 a prize er ngii. E a Miss Judge Omin Ngiraikelau, el 11th grade er a Belau Modekngei School, a ngiluu a first place er se kid el essay contest, $500 a prize er ngii. Ng di kede ouchais er a President el uase a first place winner a mo tuobed el essay er ngii er sel commemorative book er a Our Ocean, el ngii a ta kot el mera el chisel photographer a meruul er ngii, el ngklel a Michael Au. Me ng mo nguu se kid el essay el mo dekiar se kid el commemorative book er a August 2020 el bo gift er a beluu er a Belau el mo er a bek el okiak. Kede congratulate er tirka el tedei, me ngike el first place winners, se kid el President. Mesulang. Okay. And then ki mo O, ki cheldecheduch er kemam er chelechang me a leadership er a Olbiil er a se kang kelel maybe after tia el regular session er tir, e ki mo kedongii a, ki mo ask er a leadership meeting el mei e bo de Belau e de formally de launch er tia el preparation er kid el kirel a Our Ocean Conference, e dirrek el bo dekaudengei aika el bebil er a lmuut el ng klou el tekoi e Salvador el mla mo kirel di ngar er ngii a regular consultation er kid. It's an international event, believe me. Me ng ngar er ngii a difference er ngii me a host er a rua Pacific Island Forum, me a lechub e ng kora, kirel me ng ngar er ngii a, but we can be simple and yet effective, with that island flavor and ak kmal ask er kemiu a rechad er a media me bo de partner er tia el ureor le ng, I think our people needs to be a part of this. Tia diak el Our Ocean Conference er a government. It's Our Ocean er kid a rechad er a Belau me a fishermen. And then this is the last point, Mister Uludong. A Norway, a rekot el merael er a rechad er tir a fishermen. Alta kede uase te merael e ng oil, yes. A beluu er a Norway a merael e ng oil, but oil is owned by the national government er a Norway. Ng diak el individual ua Texas el obo er ngii, te, a rechad a millionaire le ng chad me a omengii a kombalii er ngii. Norway made a very conscious decision from day one, el sel betik a oil, el uase kede invite er a Merikel, a rechad er a Texas el mei me te kbiis e remuul aike el offshore drilling stations, and di sel recover aike el expense er kemiu me a cost er kemiu, el turnover el mei, e ng turnover el mei er a government er a Norway. E dimlak el privatize. Sei a uchul a Norway er chelechang a reserve er ngii a ulis el betok el udul, billions. Kekerei el beluu el di 5 million a rechad er ngii, e contribute a betok el, they're very rich. Le ng a oil a kloklir a rechad er a sel beluu me a government. So aside from the oil, e a Norway a mesisiich el chad er a omenged, e a license a diak lomesterir a rechad er a ngodech el beluu el mei license. Di license el mo er a locals. Me ng tirke el millionaire me a billionaire el chad er a Norway, the fishermen industry, tirke kid a omomes e ng tap a kmal interesting. Ng ngar er ngii a kmal mechut a bilsengir, kede uase tiang ngera belkul e te dirk maintain er ngii, e ng di te di keep er ngii, le ng ngar er ngii a quota el omsa sel mechut el bilas. Me ngike el chad el mechut el bilas a nguu, e nguu a quota er ngii el kuk oterul er ngike el klou a bilsengel el sebechel el oltak a, e ng di it's all within er tirka el fishermen families er a Norway. Something to learn from. Okay, me a chelecha el sils e ng kede recognize a Donald Emmanuel er a Public Works, Jocelyn Tongyokwe er a Nursing, me a Steven Kilili er a SP Office, Alfonsa Emiliano er a Special Ed, me a Sandra Matsuda er a Marine Sanctuary. Tirka kid a kuk tokubets el personal holiday er tir el chelechang me kede oureng a ungil. Are you sure? Ng kuk diak a, ng di ngike er kau el chelechang? Oh, ng mle Eli, oh, oi. Eli, ng di kede, kid a chad er a Belau a blechoel. Oh, okay. So there you go. We want to wish you, yeah. I can take you to Bem Ermi and get a sandwich. But anyway, and then kede mle dibus e ng mlo er ngii tia el OBF, me ak kmal mereng a sulel a Minister Chelton, tirke el governors el tir a chad er a Ngaraard el mle kiltbeklii a ta el mle ungil OBF, me kemiu el chad er a media el mle ungil publicize er ngii. Rubak a lomekngeltengat er kid me a kuk next el press conference. Thank you.